Belai belai kheno khapangni hamjakma yapharo hasteni joto lukurokno Tiprasa Times Now channel ni bwkhaktwi. Ang Akash Debbarma, ani loge tongo mangpili tisanai Hamari Debbarma. Norokni bagwi tubui phaikha tini chwng swngmung haparni panda. Tini chini loge o swngmung haparni panda ni puila MDC Uma Shankar Debbarma sir. Tai sir no belai belai kheno hambai yapharo, chwngno aswk jora kesepni bisingtwi nini jora rwma bagwi. Khulumkha nongnobo. Sir, puila ono chwng nwng buphuruni simi eba kheba nwng bahai khe political hapar eba kheba thwngrwng haparo buphuruni simi nwng kwrwng? Belai kheno hambai lukurokno. Ang actually puila politics o phaimani ang satro rajniti ni simi. Ang puila 1997, 1997 sono chwng, ang jokhon class 11 o porio, aphuru Budjong school o, aphuru TSF rokni chini hostel o phainai, school o phainai borok chwngno TSF ni somono saui nai chini ha dophani bagwi samung khlainani bagwi chwngno sapai phuru, aphuru ni simi no ang TSF ni ideology tei bini aim and objective no hamjagwi nai. Dirgo 20-21 bosor ang satro rajniti bai kwdwlkha, aphuru ang puila tongmani, haino somorthok tongmani yagulo Agartala College Committee, Town Committee ni wngwi nai, Central ni Chief Organizing Secretary, Joint Secretary wngwi nai, Vice President wngmani yagulo President wngwi nai ang 2018 no hwnkha hwnkhe TSF no yakarkha tei sorasori rajniti o hapkha. 2018 o ang 19 Chorilam kendro o contest khlaio INPT ni wngwi nai. Tei satro rajniti, satro TSF tongphuru ang kwbangmano North East o chini NESO ni conference rogo thangwi manjakha tei borokni phatarni chini hai kungthai bara rok bongni hani bagwi, bongni dophani bagwi bahai samung khlai, bomo hai khe abono nugwi nai tei bo impress wngwi nai ang dophani samung khlai sinai hinwi ongkhorwi kiphilwi phaimani, nongkhorwi phaimani. Tak sak jora ang tabuk bubagrani no logi rwnai chini ha dophani bagwi samung khlai tongo. Sir, chini puilani swngmung kha, tabuk phainai 2023 eba 2023 je election tongmani, o election o Tipra Motha sabo bai alliance wngnai eba kheba gwdalnai, oboni twi nwng sir tamo sana muchungo? Oboni twi nai ani bektigoto to kuno mot kwrwi, tobe norok jotono saimanna chini je chief, chini bo ha bubagra, chini party ni bo chief. Bo kwbangma jaga press conference o sao, kwbangma nini jonosabha o sao, omo hai kheno sai tongo, chwng kuno party bai alliance wngya. Chini party bai alliance, kuno party bai alliance wngya, election ni swkang wngthung, ulni wngthung, ar obo bo sajak je chini Greater Tipraland je demand no chwngno rwnai hinwi gosinai, swi rwnai, bo baino chwng kwthalainai hai khe ba dailainai hai khe ba alliance wnglainai, abo before election ba after election. Sir, o swngmung swngmani wngkha, twmani hwnkhe chwng kwbangma social media rogo eba khe Facebook, YouTube, ama hai rogo kwbangma nugwi tongo, khoroksa khoroknwi neta rok je tongnai, borok samani tongo, ama hai khe je October talni bisingono Tipra Mothano swbainai eba khe ba joto Tipra Mothani MDC rok tongnai rok jotono BJP o, BJP ni bana romnai, Tipra Motha ADC o je government tongnai abo bai thangnai, omo hai rok khe samani mane chwng kwbangmano social media rok nugwi tongo. Amoni twi le sir nwng tamo sanai? Abono twi sana thangkha hwnkhe, tini to October lainai November ni 26 tarik wngwi tongkha. Norok to nugwi mankha na, khoroksa chini Tipra Mothani MDC tabukbo chini party yakarwi thangya kok, thangnani bo kokya, karon chwng omo chini ekta wngkha. Chwng Greater Tipraland ni bagwi bubagrano logi rwna hinwi nai phaikha, chwng MDC, MLA, minister abo nothing, aboni chini narwknani ya. Chini main wngkha bubagrano chwng bahai khe logi rwnai. chini ha dophani bagwi nai, chini thinang, chini next generation rok je phainai upcoming, borokno chwng bahai khe protection rwnai, o ha-o kaham kwrwng khe bokhorok tisai thangwi nai, satokjakya, tokjakya, bujakya khlainai, nijini ha-o niji sason khlainai, thangwi mannai, bahai khe chikitsa kaham mannai, bahai khe borok bo buini dophani bosongni borok haino nok gana-o no kaham school-o pori mannai. Omo hai nini jogajog bebosta theke arombo khlainai everything je chini nangmani twi kaham tabuk chwng man nangya kho chini ADC elaka o bishes khlai. Omorokno no chini khairokmani phainai chwng koibo bai compromise khlaiya hinwi nai. Ar jodi norok nukha na BJP ni kuno leader rok phano sai tongthung. Tini to twrwk twrwk nukjagwi tongo. BJP ni MLA rok resign rwo, Tipra Motha hapaio, IPFT ni MLA resign rwo, montri tongnai rok phano resign rwnai, Tipra Motha hapaio, MDC chini birodhi dol neta tongnai, tabuk chini colleague Hongso Kumar Tripura, bobo BJP ni no phainai, chini Motha hapaio. Kajei, borok je samani, borok je samani je Tipra Mothano swbainai, borok borokni sorkar da 5 bosor kuno mote to tikwi thangcheno, borok abo se kirimani. Haini bagwi borok chini Tipra Mothano wngkuk khalainai, baina naio hinwi kaisa bazar gorom khalainani naima se, kintu abo success wnglak. Tipra Mothani joto MDC jotono committed, kebo yakarwi thaya, kebo dopha bai duka rwglak, kebo biswasghat khlaiglak, omo 100% confirm, guarantee rwi sai mano. Sir, chini swngmung haparni obo tai kaisa swngmung wngkha chini hasteo tabuk tongwi tongo je sorkar hapang je tongwi tongnai kendro bo borokno hapang tongwi tongo. Hwnkhe je kwbangma kok silchamung tei kwbangma jaga sub zonal, zonal rogo deputation rwlaikha borok, je kendro eba hasteni kwbangmano rang rohorjak ADC hapangno, phiya o rangno haino, haino, haino ereng ereng rang swbaio, rang swbaiwi borok tongthogo chalaio, omo hai rok kok kasai phai tongo. Hwnkhe borok o swngmung, je o kok je samani ADC hapangno rang rohorwibo ADC hapang mungsa samung khlaiya. Tiprasa rokni je manthai tongmani, a manthai rokno ADC hapang riya, amo hai je kok silchamung tabuk ADC government ni thani nini twiwi a uansukmung tamo tong? Belai mwnwi kothok. Borok tabuk tei 3 mas hwnkhe 5 bosor kanaikha. Tipra Motha 1.75 bosor, ha. O jagao borok je sao, Tipra Mothani je ADC hapango phaimani yakulo corruption wngkha ba samung tangya wngkha. Borokni knowledge o tongna nango. Kintu omo hai jodi nwngwi tongkha, tumung nwngwi tongkha hwnkhe rajya sarkar step nakhamu. Sorkari bhabe obo hai kuno sajakya, ekmatro blame khlaio rajnitik dol rok, neta rok, leader rok khalaino mano. Omo hai kuno data kwrwi borokno data base khe rwdi hinwi sadi, bo khato, bo rang rohornai, bo khlaijakya wngwi nai, ereng ereng rang swbaijakha hinwi nai. Ar borokni 5 bosoro, thik ase, chwng khlailiya, romwino nakha. Borokni o 4.5 bosor ba 4.75 bosoro, bongni achievement tamo? Borok chini Tiprasani bagwi tamo khlaikha? Tamo tamo protisruti rwi phaimani, tamo tamo khlaikha? Chwng thana thangkha hwnkhe chwng o 1.75 bosoro chwng sai mano, ADC elaka o chwng kolpona khlai maya, cold storage wngani hwnwi nai. Chwng hapango phaimani yagulo Ompi tei Takarjala o kwnwi almost samung paijak, cold storage wngwi thangkha samungo. Omo jeta gosi maya wngtho tongmaya. Tini chwng nugo Khumpui school, chwng tini Khumpui school ni chwng kwbangma jagao ma bari rwkha, temon, emon khe satro bangwi nai. Tini South, North, Unakoti tei Dhalai o chwng Khumpui school khuluknani podokhep najakha, already almost abo wngwi tongo. Omo chini achievement tongo. A jaga tumungno borok jodi kunu ya kunu ya ereng ereng jodi rang chwng jodi swbaiman borok rohormano, kubuni jaga misuse khlaino tongo hwnkha hwnkhe bongni thani CID, CBI hindi, nini IB hindi, nini ED hindi bebak tongo. Borok todonto khlainai romwi mano. Wngkok khalai mano, nwng tini bukhuk bai sao. Kaisa mwnwi kothok kok, bongni 28,000 taka bato ADC sorkarno rohoro matoro 600 koti. Aroni 90% nini chini salary khato thang paio. Tei baki bai 10% no chwng o bibhinno chwng je chikon chikon phano je khalai tongmani, porikolpona khalai tongmani, chini borok rokni bagwi, chini Tiprasa rokni bagwi. O jagano sitai kwlaio, lukurokno ang sanani omono muchungo o channel ni bisingtwi norok bibranto tangdi, chini bubagra netritwe chwng keboni Tiprasani ya, chini ADC ni kuno khokcha rangno chwng kebo kuno ama hai khe misuse khlaiya, ja khlaimani chwng chini dophani hamkraini bagwino samungo thepai tongo, khlai tongo. To obo blame rwmani belaino chaya bongni abo. Sir, tei kaisa swngmung, je haste haphango MLA rokni fund tongma hai, je ADC rokni, MDC rokni khe omo hai fund rok tong, tai jodi no tong hangkhe Tiprasa rokni bagwi tai taisa bwswk hamkrai wngkhamu jodi Tipra tong hangkhe MDC rokni fund? Na, amo hai kuno fund kwrwi, MDC rokni fund kwrwi, MLA, MP rokni tongo. Amono no chwng samani, MLA, MP rokni fund tong hangkhe, why not MDC? MDC rokni bo tongna nango. MDC chwng tini tong hangkhe, chwng jani jani elaka o khalai mankhamu. Chwng chikon chikon culvert, box culvert rok phano khalai rwi mankhamu. Kaisa kaisa box culvert rokni kwrwini dara twi chini borok tini tabukbo jogajog bebostha onek hamya o tongo. Chwng amchai thangkha hwnkhe nugo, sio, khairogo, khakamo, haiphano chwng khalainani kok kwrwi. Haini bagwi chini bubagra bar bar sai tongo, chwng baksa khe ma tongnai, hwnkhe se chwng kwplai wngnai, kwplai wngya hwnkhe chwng chini je nangmani, omo tini 75 bosor pore wngya, tei 75 bosor pore phano chwng omo hai kheno ma tongnai. Omoni bagwino bubagra bar bar sai tongo, chwngno thansa wngdi, chini Tiprasa rokno baksa wngdi, chwng Greater Tipraland maya sak, chwng o ha-o kaham khe tongwi thangwi sason khlai thangwi manya. Haini bagwino chini one point demand, Greater Tipraland, omono chini choba, omono naharwino chini himnai, omono naharwino chwng swkangnai, omono chini imang, omono mukthang ya sak, Tipra Motha joto din chini langma tongsak chwng choba khlai thangnai, aphuru porjonto achieve wngya khe chini jara ukulogo phainai, borok bo omoni bagwi choba khlainai, tobe chwng chini borokni bagwi hinkhe le separate state nang sukha no, nang kha no. Hwnkhe sir, nini o swngmungni bisingtwino tai kaisa swngsinai nini o samungni bisingtwi. Tabuk to je Tipra Motha Greater Tipraland nango hwnwi je kok sawi tongmani, mane je demand khai tongmani, a demand ki tabuk je boyar sipsama hai kheno aswk kheno kwrak khe tongnai na bwskangni salo phaiya khe omo taisa swlaijagwi thangno? Na, omo kwrak khe no tongnai, omo to ang sai manya. Tobe chwng kwrak khe tongna nango, tabuk je kwrak, obo se teibo raknani nango, chini thinangni bagwi, chini next generation ni bagwi, omo simino ang lukurokno koinani muchungo. Omo sai teibo raknani nango chwng. Joto din porjonto manya sak chwng choba khalai ma thanai, omono chini last one fight khalainani, omono chini sujuk. Chwng abono tabukbo jara chini thansao phai manya kho. Bibhinno dik diya je kono karonwi hok phaiya, borokno bo ang koinani muchungo phadi chwng jotono baksa khe last kaisa fight khlainai chini hano tei chini borok chini dophano chwng save khlailaiyano. Chwng rajniti bohut khlailaikha, bohut thwnglaikha, haiphano rajniti khlaimani bising phano chini main chini je naharmung tongnani nangnai uddesho lokho sara chwng khlaikha hinkhe chini dopha kwmai thangnai, chwng rajniti ni bagwi simik chwng saichung saichung ni sak sak kaisa ni bagwi simik thanglai lab kwrwi. Chwng dopha thangkhe nwngbo thangnai, angbo thangnai, chwng jotono thangnai, palkhe thangnai. Omono koinani muchungo jotono phadi kha baksa yapri baksa khe chwng bubagrano logi rwlaiano. Chini sir, chini swngmungni haparni je pandani bisingtwi tei kaisa swngmung sir, je thangnai sal kisa swkang hasteni Tiprasa Hamkrai bedekni je montri tongnai eba khe ba sir Rampodo Jomatia, chini Kokborok kokno examination paper o Bangla bai swina bagwi Delhi o je bwlai rohormani, kok, mane kokduk ba kok bwlai je rohormani, aboni twi le nwng tamo sanai je Tiprasa rok ki Bangla script bai swikha hwnkha hwnkhe taisa manai, naki chwng taisa Roman script bai swikha khe taisa chwng Tiprasa rok taisa buchinai hai khe taisa manai? Na manai manyani bepar ya. Amo chini Kokborok bo wngkha chwng Bangla bai swinai je uchcharon je khalai manmani, abonsai kaham chwng Roman script bai swikha hinkhe chakugo, better wngkugo. Haini bagwi chwng 2006 o jokhon Pabitra Sarkar no twinai Bhasha Commission gothon khlai phuru, chwng aphuru bo andolon khlaio, chwng TSF ni aphuru bo andolon khlaikha. Bo khoroksa Kokborok speaking borok ya, bo bahai khe o Bhasha Commission ni chairman wngwi nai, o bhasha bahai khe tamo bai swikhe, bahai khe khlai khe chanai hinwi nai. Phiya ba chwng birodhita khlai phano, Pabitra Sarkar ni no twinai je commission khlaimani, a commission survey khlaimani yakulo 75% ni se bisi kwbang borok, jodio aphuru CPM sorkar, borok bo Bangla bai no swinani chaitokmani, abo aphuru je wngkha borok kwlangwi thangkha, Roman script bai no chini borok rok jotono swinani muchungjago kwbang kuk. O jaga ang borom gwnang montri no sanani muchungo, nwng Kokborok sanai borok rokni je muchungmani no nwng sikar khlaiya kwrwi nai je Bangla script bai hinwi nai kebono khusi khlainani bagwi samani omo belai kheno chaya. Chwng chini borok rok kwbang je naimani ayang phaichingno thanani nango. Nwng tumungno aswk hamjakgo hwnkha khe ang nini no as a minister nono sonman rwnai. Maybe Roman script bai bo tondi, Bangla bai phano tondi, kwnwi bai je jani jani khuchi phano swinani sep rwkha hwnkhe chakhamu. Omo khe ek nayok tontro babe nono chapugwi rwmani, omo jekunu dopha, jekunu jatini bagwi phano chaya. Sir, tei kaisa swngmung, phainai talni 2 tarik December o je Delhi, Tipra Mothani chaitokmung bai je Delhi thangwi tongo Jantar Mantar o. Abo sir, abo tamo tamo sanmungno twi taklai tei baisa thangjak phi tong. Tamani hinkhe chwng nukha thangnai bisio bo thangkha, 1500 ni sai kwbang borok thangkha. Ar jaga je memorandum eba khe ba je sanmung twlangwi thangmani amo takswk jora kendro sorkarni hoite kunu kok bwlai phaiya kho. Hinkhe abo taklai teisa thangmani sir, tamo sanmungno twi teisa thangwi tong? Abo to phainai 2 tarikh o chwng ang thon nono thaichungo no saka, chini Mothani, Tipra Mothani kaisa no demand, Greater Tipraland. Abo nwng saka semani simik thango hwnwi Tipra Motha, yes, semani simik thango. Haiphano Delhi chini Tiprasa, chini borok rok kwbangma ancholik party theke arombo khlainai, bohut bar Delhi thangwi dhorna rwikha, salaikha. Chwng aswk maya bo hinya, chwng kisa kisa mankha, jemon chini ADC chwng sanwi twi phai phai mankha, karon aphuru chwng kisa thansa wngwi mankha, thansa wngmani bagwi nai chwng aboni phol mankha. Haini bagwi tini bar bar sai tongo, chwng jotono thansa wngkha hwnkhe chwng aboni kaisa phol manai, bwthai manai. Haini bagwi phainai 2 tarikh o chwng tini already chini list wngwi thangbaikha, chwng 2000 ni se kisa kwbang taklai thangnai, taklai simi ya chwng nangkha hinkhe thangmang ma tongnai chini demand manya sak, chwng ma salainai. Tei taklai 2000 thangkhe chwng khali tei kisa borok barlai phan ma thalainai, chwng jotono contribute khlainai, chwng thanglainai. 2 tarikh o chwng jotono ready, chini pal baksa rok, chini Tiprasa rok jotono thanani bagwi ready. 2 tarikh o thangwinai chwng 5, 6 Jantar Mantar o chini dhorna rwnai. Tei theke arombo khlainai related je wngkho, tamnai office ba wngkho rogo minister, prime minister no rwjaknai, chini memorandum rok rwjaknai, hwnkhe bwswk success wngya abo chwng nainani thangya, chwng chini samungno chwng khalai thangnai, chini manya sak, chini kortoibo chwng, chini commitment chwng je chini dopharokno, chini borokrokno rwmani, omo chwng khalai ma thangnai, manya sakno khalai thangnai. Haini bagwino taklaibo chwng 2 tarikh o thanglainani nang tongo. O kwchangmani bising chwng sio tabuk mai ranani jora, kwchangma jora. Haini bisingo phano chwng ma thanglainai, tamoni hinkhe chini mo nango. Nangmani bagwino chwng mo bar bar bongni Delhi ni khunju o thangwi nai chwng rwnani nango. Chwng jotono saimano sanya hanya achugwi tongkha hinkhe kebo nono mo nango hwnwi yapharwi rwglak. Nini nangmano nwngno sio, chwng chini nangmano no sio, bongno chwng abo convince ma khlainai, bongno onubhob ma khlai rwnai. Kubuino borokni bagwi mo nangkha hwnwi nai borok jokhon sawano ba aphuru se borok chwng bai kok sawi nai chwng omo mannai. Karon chwng gonotontro deso chwng jeswk phano hwndi gonotantrik babe no andolon khlainai, chini demand no success ma khlainai mannanai. Sir, tei kaisa swngmung, Greater Tipraland je sanmung, amo kunu gonotontroni sanmung ya, abo just politically, rajnoitik khetre sano hwnwi omo hai khe kwbangmano netarok eba khe kwbangma borokrokno omo hai kok siljawi tongo. Abo le nwng, amo le nwng nini mokol twi nwng bahai khe nuk? Na, rajnitik demand, political demand thik tongo tamo ba. Chwng politics khlaijak, je demand khlai abo political demand. Chini political demand, but chwng kintu mo wngkoni bagwi khlaiya. Borokno mokolo dula rwnani bagwi khlaiya. Borokno tupi thup rwnani bagwi khlaiya. Mo chini nango. Haini bagwino chwng tini rajniti khlainai, rajnitik babe no chwng ma khlainai. Aro jodi nwng jara chini NGO jara tongnai rok, chini jara kwbangma motha haino tongnai rok, jara rajnitik ya, political ya, borok support khlai mano. Borok support khlainai, borokni torof theke bo demand khlai mano. Jemon romni chini student organization, TSF, TISF, TSU, je tongmani, Tripura Chubalai Buthu, theka rokma khlainai bebakno chini Tiprasa rokni. Borok bo borokni memorandum submit khlai mano, chini demand no hamjago hwnwi nai. Nwng tini abono rajniti ni dabi hinwi bengai tongkha hwnkhe tongya. Yes, rajniti dabi. Chwng rajniti khlainai, rajnitik babe no chwng omono adai ma khlainai. Otherwise chwng bo kuno dino wngkha success khlai manya. Sir, belaino hambai sir, aswk swbai sukrubui je chwngno je chini swngmungni answer no rwi tongma bagwi. Hwnkhe sir, tabuk swngnai, nini tabuk nwng Tipra Motha je haste haphang khamani yagulo, nini amchai rogo nwng sir bwswk jora tei tamo tamo samung rok khlai mankha je rang tongmani amo bai phano Tipra ADC government ni? Bara bisi rang kwrwi. Hai phano jeta khlaimani ang wngkoi tongo. Ani ang je vote bachamani political, 19 Amtwlwi Golaghati o 26 ta VC tongo. 26 ta VC ni bisingo ang twini jeta jekhane jekhane obab, abo 16 ta VC o ang mini deep chikon chikon khe a twini obab no purno khlainani bagwi chaitokjak, abo ang khlai mankha. Hwnkhe tini ang nugo chini ani amchaio hangrai phuru rogo bekereng khibna thangkha, dumbo rogo jemon chini jatri set nok tongo, abo nugui nai ang, mane haino khula jagao chini borok rokno achukjak nugui nai, borokni aro visit khlaina thangphuru nukmani ang abono khairogwi ang kwbang khlai manya phano, kwnwi jaga tongo ani kendro kwlaio, Chelikhola o kaisa hwnkhe tei Golaghati o kaisa. Hwnkhe kwnwi to ang sanction khlai manliya rang komni bagwi, tabuk Golaghati o simi kaisa set wngranai, omo khlai mankha ang khusi wngo. Hwnkhe nini lama rok koyekta jaga je kwbai mwbai tongma rok khalai rikha, chini ADC haphangni bisingtwi khalai rikha. Hwnkhe nini tei toilet block rok chikon chikon chini school rogo chwng nukha hwnkhe khairokma sinjak chini chwrai rok swtwina jaga kwrwi, swtwi khina muchungkha hwnkhe buini nok rogo habwi ma thango. Omo ang atta school o khlai rwi mankha. Omo no hwnkhe tei toilet block, bazar set rok koyekta khlai rwkha. Hwnkhe tei thinango teibo khlainani chaitogwi tongo. Sir, kwbangma chwngbo nugwi tongo bason rogo, boktita rogo, je tabuk ADC haphango je tongnai rok boktita rogo samani khnao. ADC o rang horya, rang horya. A ja a rang jodi horya hwnkha hwnkhe a rang manani bagwi ADC haphang tamo tamo step nai, mane naiman eba khe bo nakha? Abono chwng bar bar sao, chwng bar bar mane tamo hwnwi sanani, nini je budget romani abono dape dape rohoro, je samungo nangphuru rohorya chini mane available fund khe tonya, jate chwng porikolpona khlai samung khlai manai jat khe rwya, chwngno kisa kisa khe rohoro, aphuru jeta je nangmani abo hai kheno khlaijago, chwng time to time chwng khlai manya. Rang rwya, rang rwya, mane bui hwno, BJP rok hwno, ba je sorkaro tongnai rok hwno, rang rohya khe borok lo boroni au rohoro, kintu nwng omo hai khe rohorna nango, chwng ang thaichungo sai thangkha, 90% no chini salary purpose o thang paio a rang. Borok to rang rohoro ba rohoro hwnwi sai tongo, kintu chwng je nangmani swk rang manya, abono se chwng sao. Tabuk je nangmani swk, nangmani jorao rang rohorjakya. Romni tabuk suppose to be, nono rubber chara kainani kothai, just example. Chwng watwi tongsani kaina rwknani nango. Chwng abo tini November, December o chara mankhe bahai wngnai ba? Chini apona phiyoknani, suppose ang amo udahoron rwi tongo do. Tini ano Choitor masa apona rwikha hinkhe ang bahai khe wngnai ba? Pukhrini twi ranman jora. Nwng abo ano June, July o rwnani nangnai, watwi phainai twi wngman jora. Hinkhe se ang phosol manai. Hinkhe bo rwya bo hwnliya, nono a rwi samung bo nangya. Omo kaisa factor. Omo muitu nang haini bagwino chwng puila chwng direct fund sano abono. Direct funding rohorkha hinkhe chwng abo khlai mankha mo hwnwi nai. Kintu abo bo wngliya, haikhe bo wngliya. Chwng saimano direct fund rwmani pore bo chini kaisa kaisa osubida phaiphinai. Haini bagwi chwng tabuk direct fund phun liya, odik khomota bo liya, chwng tabuk swsasitto rajyo, direct separate state nango hwnwi abono chwng demand khlaio, chwng tei chikon chikon khe khlailiya, chwng direct pura tamni purno rajyo demand khlaio. Sir, belaino hambai. Tai kaisa swngmung wngkha sir, leader, khoroksa leader bai tei khoroksa leader kwbangma jagano nugwi tongo, khoroksa leader bai tei khoroksa leader kok surlaio, walailaio, kok banglaio. Amo hai jodi no wngwi tongkha hwnkha hwnkhe bubagrani naharmung je thansa, je bubagrani naharmung je tongmani amo wngwi de mano? Nini proshno clear liya, leader bai leader, jemon tabuk birodhi bai sasok to wnglainai, nwng bubo swngna naimani. Na, na, sir, ang swngna naima khe hai se, mane, Tipra Mothani no leader bai leader omo hai kwbangma jaga nugwi tongo, eba kwbangma jaga no social media rogo bo kasai phaio, leader bai leader samung ni bagwi seklaio, party ni bagwi bo pod ni bagwi seklaio, omo hai rok kok kwbangma nukjagwi tongo, hwnkhe amoni twi le nwng tamo sanai? Na, abo to aswk party wngkha kwbangma, kintu nwng swngkha ba sanani baddo, chini nojoro to abo hai nukya kho. Leader bai leader walaimani monomali no wnglaimani nukya kho. Tobo phano nwng tini omono question arise khlai phaikha ba ang sanai. Tini hisang nwi tonglaimani porjonto jodi romwi nadi, wahan ba tok bahan twi phai phaikha hinkhe, bo tei masa thok rwi songna muchungjago, tei masa bwtwi kwbang khe rwna chana muchungwi kok banglaino mano. Haiphano borok jeba kaisa songkha hinkhe, hisakni abono songwi cha bagwi, mane, muinyano charo, aro je pot nwi songya, bwsani muchungmani kaisa songya, bihikni muchungmani kaisa songya. Songlainani swkang kisa kok bang tangwi jani jani muchungtwi chana muchungmani bagwi nai. Hwnkhe tabuk chini nwng je samani mote, as per samungrokni mote, abo bo bini yaktwi khlaina muchungjakna, bo nai khlaina muchungjakna, ba o samungno swkang khlaiwi, o samungno khlaina muchungjakna. Abo kisa misa kok salainaino, wnglainaino, ani no swkang, ani para swkang twlangna muchungo, nini para swkang twlangna muchungo, aswk jora abo bo wngnaino, as a human being abo tongnaino, haiphano chwng jotono pal baksa khe abono, bumno swkang chwng guroto sohokare naino, jekhane swkang rwna nango, aro rwnai chwng solution no ma phailainai. Amo hai kuno kok banglaimani kwrwi, amo hai kuno chwng mothani bisingo dol kaklainai jat, mwkhang nahalai malaiya jat, abo hai wngya, abo je hamnani bagwi nai swkang kisa misa kok salaio, abo torkar khatiro torkar rwlaimani pore hamwi mimangsa wngwi nai khalainai thango. Abo kuno bepar ya, abo hai kuno uanajaknang kwrwi. Hwnkhe sir, tei kaisa swngmung, tomungno Greater Tipraland jodi no sanwi maya hwnkha tai tamo lama tong je Tiprasarokno, abo Tiprasarokni hukumu mukumu mwthangwi narwkna bagwi? Greater Tipraland jodi no maya hwnwi oro question kwrwi, joto din manya aswk din porjonto chwng choba khlai thanai, omo se chini naharmung. Maya khe tamo wngnai, abo ya ta, maya khe tamo wngnai wngya, omo to tabuk je choli tongma hai to tongnai. Chwng satokjagwi phano wngthung, jesa phano wngwi tongthung, Bharatni nagorik hisabwi chwng je sujug subida manwi tongmani abo to tongnai. Chakiri tini 31 jona mana jaga chwng 25 jona phan manai, 20 jona phan manai, wngwi tongnai omo choli thanai. Haiphano chwng aswk bai khusi ya. Chwng maya khe tamo wngnai ya, chwng kunu compromise khlaiya, kunu bai kebo bai kuno compromise khlaiya. Omoni bikolpo Tipraland, Greater Tipraland no. Omo maya sak chwng choba khlai thanai. Sir no paithakni swngmung, chini o swngmung haparni pandani bisingtwi nwng hasteni lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Ang o pandani bisingtwi omono lukurokno koinani muchungo, chwng chini Tiprasa, chini borokrok, chini o hao kaham khe tongwi thangnani bagwi nai, chwng chini hao sason khlainai, buini dophani borokrok hai khe nai, chwng bibinno sujug subida nainai, mane kuno wana chinta kwrwi khe tongnani bagwi hwnkha hwnkhe chwng bubagra tabuk je sai tongmani o kokno no khwnai ma cholinai, thansa ma tongnai, jottoni puila chini nango thansa, thansa tongkha hwnkhe bebakno possible wngnai, bubagra bar bar chirikhogwi sai tongo. Karon chini bubagra keboni thani mungsa puisa lepsa bo sanya, mairum kolsa bo sanya. Bo bini tongna tongmaya, chana chabaya khibiwi nai, chini dophani bagwi nai satung watwi manjakya, chaya nwngya karwi nai, je chini dophani bagwi khalai tongmani, omono chwng khairogwi nai, chwng omono onubhob khlai nai, chini sak sakni hamjak, mane hamna muchungmani no yakarwi nai, jotono pal baksa khe jotono kaham khe tonglaiyano hwnwi nai, chini dophani sarthe, chini hani sarthe chwng pal baksa khe jotono phari bubagrano logi rwlaiyano hwnwi nai, tei norokno ang asa khlaio, norokbo rwano hwnwi nai asa khlaio, omono ang koinani muchungo chwng thansa ma tongnai. Je kunu somoyo chwng thansa tongkhe se chini phan, thansa kwrwi khe chini phan pai thanai. Belai belai kheno hambai sir no, chini o pandani bisingtwi jotono je swngmung tongmani abono srai srai khe sama bagwi tei sir ni belai no jora kesepni bisingtwi chwngno jora rikha, chwng chini swngmung tongmani abono srai srai khe sawi teibo khna tei belai belai kheno khapangni hamjakma yapharo hasteni joto lukurokno Tiprasa Times Now channel ni bwkhaktwi. Ang Akash Debbarma, ani loge tongo mangpili tisanai Hamari Debbarma. Norokni bagwi tubui phaikha tini chwng swngmung haparni panda. Tini chini loge o swngmung haparni pandani puila MDC Umashankar Debbarma sir. Tai sir no belai belai kheno hambai yapharo, chwngno aswk jora kesepni bisingtwi nini jora rima bagwi. Khulumkha nongnobo. Sir, puila ono chwng nwng buphuru ni simi eba khe ba nwng bahai khe political hapar eba khe ba thwngrwng haparo buphuru ni simi nwng kwrwng? Belai kheno hambai lukurokno. Ang actually puila politics o phaimani ang satro rajniti ni simi, ang puila 1997, 1997 sono chwng, ang jokhon class 11 o porio, aphuru Bujjong school o, aphuru TSF rokni chini hostel o phainai, school o phainai borok chwngno TSF ni somondo sawi nai chini ha dophani bagwi samung khlainani bagwi chwngno sapai phuru, aphuru ni simi no ang TSF ni ideology tei bini aim and objective no hamjagwi nai. Dirgo 20-21 bosor ang satro rajniti bai kwdwlkha, aphuru ang puila tongmani, haino somorthok tongmani yagulo Agartala College Committee, Town Committee ni wngwi nai, Central ni Chief Organizing Secretary, Joint Secretary wngwi nai, Vice President wngmani yagulo President wngwi nai ang 2018 no hwnkha hwnkhe TSF no yakarkha tei sorasori rajniti o hapkha. 2018 o ang 19 Chorilam kendro o contest khlaio INPT ni wngwi nai. Tei satro rajniti, satro TSF tongphuru ang kwbangmano North East o chini NESO ni conference rogo thangwi manjakha tei borokni phatarni chini hai kungthai bara rok bongni hani bagwi, bongni dophani bagwi bahai samung khlai, bomo hai khe abono nugwi nai tei bo impress wngwi nai ang dophani samung khlai sinai hinwi ongkhorwi kiphilwi phaimani, nongkhorwi phaimani tak sak jora ang tabuk bubagrani no logi rwnai chini ha dophani bagwi samung khlai tongo. Sir, chini puilani swngmung kha, tabuk phainai 2023 eba 2023 je election tongmani, o election o Tipra Motha sabo bai alliance wngnai eba khe ba gwdalnai, oboni twi nwng sir tamo sana muchung? Oboni twi nai ani bektigoto to kuno mot kwrwi, tobe norok jotono saimanna chini je chief, chini bo ha bubagra, chini party ni bo chief. Bo kwbangma jaga press conference o sao, kwbangma nini jonosabha o sao, omo hai kheno sai tongo, chwng kuno party bai alliance wngya. Chini party bai alliance, kuno party bai alliance wngya, election ni swkang wngthung, ulni wngthung, ar obo bo sajak je chini Greater Tipraland je demand no chwngno rwnai hinwi gosinai, swi rwnai, bo baino chwng kwthalainai hai khe ba dailainai hai khe ba alliance wnglainai, abo before election ba after election. Sir, o swngmung swngmani wngkha, twmani hwnkhe chwng kwbangma social media rogo eba khe Facebook, YouTube, ama hai rogo kwbangma nugwi tongo, khoroksa khoroknwi neta rok je tongnai, borok samani tongo, ama hai khe je October talni bisingono Tipra Mothano swbainai eba khe ba joto Tipra Mothani MDC rok tongnai rok jotono BJP o, BJP ni bana romnai, Tipra Motha ADC o je government tongnai abo bai thangnai, omo hai rok khe samani, mane chwng kwbangmano social media rok nugwi tongo. Amoni twi le sir nwng tamo sanai? Abono twi sanani thangkha hwnkhe, tini to October lainai November ni 26 tarik wngwi tongkha. Norok to nugwi mankha na, khoroksa chini Tipra Mothani MDC tabukbo chini party yakarwi thangya kho, thangnani bo kokya, karon chwng omo chini ekta wngkho imang. Chwng Greater Tipraland ni bagwi bubagrano logi rwna hinwi nai phaikha, chwng MDC, MLA, minister abo nothing. aboni chini narwknani ya. Chini main wngkha bubagrano chwng bahai khe logi rwinai, chini ha dophani bagwi nai, chini thinang, chini next generation rok je phainai upcoming, borokno chwng bahai khe protection rwinai, o ha-o kaham kwrwng khe bokhorok tisai thangwi nai, satokjakya, tokjakya, bujakya khlainai, nijini ha-o niji sason khlainai, thangwi mannai, bahai khe chikitsa kaham mannai, bahai khe borok bo buini dophani bosongni borok haino nok gana-o no kaham school-o pori mannai. Omo hai nini jogajog bebosta theke arombo khlainai everything je chini nangmani twi kaham tabuk chwng man nangya kho chini ADC elaka o bishes khlai. Omorokno no chini khairokmani phainai chwng koibo bai compromise khlaiya hinwi nai. Ar jodi norok nukha na BJP ni kuno leader rok phano sai tongthung. Tini to twrwk twrwk nukjagwi tongo. BJP ni MLA rok resign rwo, Tipra Motha hapaio, IPFT ni MLA resign rwo, montri tongnai rok phano resign rwnai, Tipra Motha hapaio, MDC chini birodhi dol neta tongnai, tabuk chini colleague Hongso Kumar Tripura, bobo BJP ni no phainai chini Motha hapaio. Kajei borok je samani, borok je samani je Tipra Mothano swbainai, borok borokni sorkar da 5 bosor kuno mote to tikwi thangcheno, borok abo se kirimani. Haini bagwi borok chini Tipra Mothano wngkuk khalainai, baina naio hinwi kaisa bazar gorom khalainani naima se, kintu abo success wnglak. Tipra Mothani joto MDC jotono committed, kebo yakarwi thaya, kebo dopha bai duka rwglak, kebo biswasghat khlaiglak, omo 100% confirm, guarantee rwi sai mano. Sir, chini swngmung haparni obo tai kaisa swngmung wngkha chini hasteo tabuk tongwi tongo je sorkar hapang je tongwi tongnai kendro bo borokno hapang tongwi tongo. Hwnkhe je kwbangma kok silchamung tei kwbangma jaga sub zonal, zonal rogo deputation rwlaikha borok, je kendro eba hasteni kwbangmano rang rohorjak ADC hapangno, phiya o rangno haino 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 ereng ereng rang swbaio, rang swbaiwi borok tongthogo chalaio, omo hai rok kok kasai phai tongo. Hwnkhe borok o swngmung, je o kok je samani ADC hapangno rang rohorwibo ADC hapang mungsa samung khlaiya. Tiprasa rokni je manthai tongmani, a manthai rokno ADC hapang riya, amo hai je kok silchamung tabuk ADC government ni thani nini twiwi a wansukmung tamo tong? Belai mwnwi kothok. Borok tabuk tei 3 mas hwnkhe 5 bosor kanaikha. Tipra Motha 1.75 bosor, ha. O jaga o borok je sao, Tipra Mothani je ADC hapango phaimani yakulo corruption wngkha ba samung tangya wngkha. Borokni knowledge o tongna nango. Kintu omo hai jodi nwngwi tongkha, tumung nwngwi tongkha hwnkhe rajya sorkar step nakhamu. Sorkari bhabe obo hai kuno sajakya, ekmatro blame khlaio rajnitik dol rok, neta rok, leader rok khalaino mano. Omo hai kuno data kwrwi borokno data base khe rwdi hinwi sadi, bo khato bo rang rohorwi bo khlaijakya wngwi nai, ereng ereng rang swbaijakha hinwi nai. Ar borokni 5 bosoro thik ase, chwng khlailiya, romwino nakha. Borokni o 4.5 bosor ba 4.75 bosoro bongni achievement tamo? Borok chini Tiprasani bagwi tamo khalaikha? Tamo tamo protisruti rwi phaimani, tamo tamo khalaikha? Chwng thana thangkha hwnkhe chwng o 1.75 bosoro chwng sai mano, ADC elaka o chwng kolpona khlai maya, cold storage wngani hwnwi nai. Chwng hapango phaimani yagulo Ompi tei Takarjala o kwnwi almost samung paijak, cold storage wngwi thangkha samungo. Omo jeta gosi maya wngthotok wngya. Tini chwng nugo Khumpui school, chwng tini Khumpui school ni chwng kwbangma jagao ma bari rwkha, temon, emon khe satro bangwi nai. Tini South, North, Unakoti tei Dhalai o chwng Khumpui school khuluknani podokhep narwkjak, already almost abo wngwi tongo. Omo chini achievement tongo. A jaga tumungno borok jodi kunu ya kunu ya ereng ereng jodi rang chwng jodi swbaiman borok rohormano, kubuni jaga misuse khlaino tongo hwnkha hwnkhe bongni thani CBI hindi, nini IB hindi, nini ED hindi bebak tongo. Borok todonto khlainai romwi mano. Wngkok khalai mano, nwng tini bukhuk bai sao database. Kaisa mwnwi kothok kok, bongni 28,000 koti taka budget to ADC sorkar no rohoro matro 600 koti. Aroni 90% nini chini salary khato thang paio. Tei baki bai 10% no chwng o bibhinno chwng je chikon chikon phano je khalai tongmani, porikolpona khalai tongmani, chini borok rokni bagwi, chini Tiprasa rokni bagwi. O jaga no sitai kwlaio, lukurokno ang sanani omono muchungo o channel ni bisingtwi norok bibranto tangdi, chini bubagra netritwe chwng keboni Tiprasani ya, chini ADC ni kuno khokcha rangno chwng kebo kuno omo hai khe misuse khlaiya, ja khlaimani chwng chini dophani hamkraini bagwino samungo thepai tongo, khlai tongo. To obo blame rwmani belaino chaya bongni abo. Sir, tei kaisa swngmung, je haste haphango MLA rokni fund tongma hai, je ADC rokni, MDC rokni khe omo hai fund rok tong, tai jodi no tong hangkhe Tiprasa rokni bagwi tai taisa bwswk hamkrai wngkhamu jodi Tipra tong hangkhe MDC rokni fund? Na, amo hai kuno fund kwrwi, MDC rokni fund kwrwi, MLA, MP rokni tongo. Abono no chwng samani, MLA, MP rokni fund tong hangkhe, why not MDC? MDC rokni bo tongna nango. MDC chwng tini tong hangkhe, chwng jani jani elaka o khalai mankhamu. Chwng chikon chikon culvert, box culvert rok phano khalai rwi mankhamu. Kaisa kaisa box culvert rokni kwrwini dara twi chini borok tini tabukbo jogajog bebosta onek hamya o tongo. Chwng amchai thangkha hwnkhe nugo, sio, khairogo, kha kamo. Haiphano chwng khalainani kok kwrwi. Haini bagwi chini bubagra bar bar sai tongo. Chwng baksa khe ma tongnai, hwnkhe se chwng kwplai wngnai. Kwplai wngya hwnkhe chwng chini je nangmani, omo tini 75 bosor pore wngya, tei 75 bosor pore phano chwng omo hai kheno ma tongnai. Omoni bagwino bubagra bar bar sai tongo, chwngno thansa wngdi, chini Tiprasarokno baksa wngdi, chwng Greater Tipraland maya sak, chwng o ha-o kaham khe tongwi thangwi sason khlai thangwi manya. Haini bagwino chini one point demand, Greater Tipraland, omono chini choba, omono naharwino chini himnai, omono naharwino chwng swkangnai, omono chini imang, omono mukthang ya sak, Tipra Motha joto din chini langma tongsak chwng choba khlai thangnai, aphuru porjonto achieve wngya khe chini jara ukulogo phainai, borok bo omoni bagwi choba khlainai, tobe chwng chini borokni bagwi hinkhe le separate state nang sukha no, nang khano. Hwnkhe sir, nini o swngmungni bisingtwino tai kaisa swngsinai nini o samungni bisingtwi. Tabuk to je Tipra Motha Greater Tipraland nango hwnwi je kok sawi tongmani, mane je demand khai tongmani, a demand ki tabuk je boyar sibsama hai kheno aswk kheno kwrak khe tongnai na bwskangni salo phaiya khe omo taisa swlaijagwi thangno? Na, omo kwrak khe no tongnai, omo to ang sai manya. Tobe chwng kwrak khe tongna nango, tabuk je kwrak, obo se teibo raknani nango, chini thinangni bagwi, chini next generation ni bagwi, omo simino ang lukurokno koinani muchungo. Omo sai teibo raknani nango chwng. Joto din porjonto manya sak chwng choba khalai ma thanai, omono chini last one fight khalainani, omono chini sujuk. Chwng abono tabukbo jara chini thansa o phai manya kho, bibhinno dik diya je kono karonwi hok phaiya, borokno bo ang koinani muchungo phadi chwng jotono baksa khe last kaisa fight khlainai chini hano tei chini borok chini dophano chwng save khlai laiyano. Chwng rajniti bohut khlai laikha, bohut thwng laikha, haiphano rajniti khlaimani bising phano chini main chini je naharmung tongnani nangnai uddesho lokho sara chwng khlaikha hinkhe chini dopha kwmai thangnai, chwng rajniti ni bagwi simik chwng saichung saichung ni sak sak kaisa ni bagwi simik thanglai lab kwrwi, chwng dopha thangkhe nwngbo thangnai, angbo thangnai, chwng jotono thangnai, palkhe thangnai, omono koinani muchungo jotono phadi kha baksa yapri baksa khe chwng bubagrano logi rwlaiano hwno. Chini sir, chini swngmungni haparni je pandani bisingtwi tei kaisa swngmung sir, je thangnai sal kisa swkang hasteni Tiprasa Hamkrai bedekni je montri tongnai eba kheba sir Rampodo Jomatia, chini Kokborok kokno examination paper o Bangla bai swina bagwi Delhi o je bwlai rohormani, kok, mane kokduk ba kok bwlai je rohormani, aboni twi le nwng tamo sanai je Tiprasa rok ki Bangla script bai swikha hwnkha hwnkhe taisa manai, naki chwng taisa Roman script bai swikha khe taisa chwng Tiprasa rok taisa buchinai hai khe taisa manai? Na, abo tesa manai manyani bepar ya. Amo chini Kokborok bo wngkha chwng Bangla bai swinai je uchcharon je khlai manmani, aboni sai kaham chwng Roman script bai swikha hinkhe chakugo, better wngkugo. Haini bagwi chwng 2006 o jokhon Pabitra Sarkar no twinai Bhasha Commission gothon khlai phuru, chwng aphuru bo andolon khlaio, chwng TSF ni aphuru bo andolon khlaikha. Bo khoroksa Kokborok speaking borok ya, bo bahai khe o Bhasha Commission ni chairman wngwi nai, o bhasha bahai khe tamo bai swikhe, bahai khe khlai khe chanai hwnwi nai. Phiya ba chwng birodhita khlai phano, Pabitra Sarkarni no twinai je commission khlaimani, a commission survey khlaimani yakulo 75% ni se bisi kwbang borok, jodio aphuru CPM sorkar, borok bo Bangla bai no swinani chaitokmani, abo aphuru je wngkha borok kwlangwi thangkha, Roman script bai no chini borok rok jotono swinani muchungjago kwbang kuk. O jaga ang borom gwnang montri no sanani muchungo, nwng Kokborok sanai borok rokni je muchungmani no nwng sikar khlaiya kwrwi nai je Bangla script bai hinwi nai kebono khusi khlainani bagwi samani omo belai kheno chaya. Chwng chini borok rok kwbang je naimani ayang phaichingno thanani nango. Nwng tumungno aswk hamjakgo hwnkha khe ang nini no as a minister nono sonman rwnai. Maybe Roman script bai bo tondi, Bangla bai phano tondi, kwnwi bai je jani jani khuchi phano swinani sep rwkha hwnkhe chakhamu. Omo khe ek nayok tontro babe nono chapugwi rwmani, omo jekunu dopha jekunu jatini bagwi phano chaya. Sir, tei kaisa swngmung, phainai talni 2 tarik December o je Delhi, Tipra Mothani chaitokmung bai je Delhi thangwi tongo Jantar Mantar o. Abo sir, abo tamo tamo sanmungno tei taklai tei baisa thangjak phi tong. Tamani hinkhe chwng nukha thangnai bisio bo thangkha, 1500 ni sai kwbang borok thangkha. Ar jaga je memorandum eba khe ba je sanmung twlangwi thangmani amo takswk jora kendro sorkarni hoite kunu kok bwlai phaiya kho. Hinkhe abo taklai teisa thangmani sir, tamo sanmungno tei teisa thangwi tong? Abo to phainai 2 tarikh o chwng ang thon nono thaichung no sakha, chini Mothani, Tipra Mothani kaisa no demand, Greater Tipraland. Abo nwng sakha semani simi thango hwnwi Tipra Motha, yes, semani simi thango. Haiphano Delhi chini Tiprasa, chini borok rok kwbangma ancholik party theke arombo khlainai, bohut bar Delhi thangwi dhorna rwkha, salaikha. Chwng aswk maya bo hinya, chwng kisa kisa mankha, jemon chini ADC, chwng sanwi twi phai mankha, karon aphuru chwng kisa thansa wngwi mankha, thansa wngmani bagwi nai chwng aboni phol mankha. Haini bagwi tini bar bar sai tongo, chwng jotono thansa wngkha hwnkhe chwng aboni kaisa phol manai, bwthai manai. Haini bagwi phainai 2 tarikh o chwng Delhi thanani tini already chini list wngwi thangbaikha, chwng 2000 ni sai kisa kwbang taklai thangnai, taklai simi ya chwng nangkha hinkhe thangmang ma tongnai chini demand manya sak, chwng ma salainai. Tei taklai 2000 thangkhe chwng khali tei kisa borok barlai phan ma thanglainai, chwng jotono contribute khlainai, chwng thanglainai. 2 tarikh o chwng jotono ready, chini pal baksa rok, chini Tiprasa rok jotono thanani bagwi ready. 2 tarikh o thangwi chwng 5, 6 Jantar Mantar o chini dhorna rwnai. Tei chini Home Minister theke arombo khlainai related je wngkho, tamnai office ba wngkho rogo minister, Prime Minister no rwjaknai, chini memorandum rok rwjaknai, hwnkhe bwswk success wngya abo chwng nainani thangya, chwng chini samungno chwng khalai thangnai, chini manya sak, chini kortoibo chwng, chini commitment chwng je chini dopharokno, chini borokrokno rwmani, omo chwng khalai ma thangnai, manya sakno khalai thangnai. Haini bagwino taklaibo chwng 2 tarikh o thanglainani nang tongo, o kwchangmani bising chwng sio tabuk mai ranani jora, kwchangma jora, haini bisingo phano chwng ma thanglainai, tamoni hinkhe chini mo nango, nangmani bagwino chwng mo bar bar bongni Delhi ni khunju o thangwi nai chwng rwnani nango, chwng jotono saimano sanya hanya achugwi tongkha hinkhe kebo nono mo nango hwnwi yapharwi rwglak. Nini nangmano nwngno sio, chwng chini nangmano no sio, bongno chwng abo convince ma khlainai, bongno onubhob ma khlai rwnai. Kubuino borokni bagwi mo nangkha hwnwi nai borok jokhon sawano ba aphuru se borok chwng bai kok sawi nai chwng omo mannai, karon chwng gonotontro deso chwng jeso phan hwndi gonotantrik babe no andolon khlainai, chini demand no success ma khlainai mannanai. Sir, tei kaisa swngmung, Greater Tipraland je sanmung, amo kunu gonotontroni sanmung ya, abo just politically, rajnoitik khetre sano hwnwi omo hai khe kwbangmano netarok eba khe kwbangma borokrokno omo hai kok siljawi tongo. Abo le nwng, amo le nwng nini mokol twi nwng bahai khe nukha? Na, rajnitik demand, political demand thik tongo tamba. Chwng politics khlaijak, je demand khlai abo political demand. Chini political demand, but chwng kintu mo wngkoni bagwi khlaiya. Borokno mokolo dula rwnani bagwi khlaiya. Borokno tupi thup rwnani bagwi khlaiya. Mo chini nango. Haini bagwino chwng tini rajnitik khlainai, rajnitik babeno chwng ma khlainai. Aro jodi nwng jara chini NGO jara tongnairok, chini jara kwbangma motha haino tongnairok, jara rajnitik ya, political ya, borok support khlai mano. Borok support khlainai, borokni torof theke bo demand khlai mano. Jemon romni chini student organization, TSF, TISF, TSU, je tongmani, Tripura Chubalai Buthu, theka rok ma khlainai bebak no chini Tiprasarokni. Borok bo borokni memorandum submit khlai mano, chini o demand no hamjago hwnwi nai. Nwng tini abono rajniti ni dabi hinwi bengai tongkha hwnkhe tongya. Yes, rajniti dabi. Chwng rajniti khlainai, rajnitik babeno chwng omono adai ma khlainai. Otherwise chwngbo kuno dino wngkha success khlai manya. Sir, belaino hambai sir, aswk swbai sukrubui je chwngno je chini swngmungni answer no rwi tongma bagwi. Hwnkhe sir, tabuk swngnai, nini tabuk nwng Tipra Motha je haste haphang khamani yagulo, nini amchai rogo nwng sir bwswk jora tei tamo tamo samung rok khlai mankha je rang tongmani amo bai phano Tipra ADC government ni? Bara bisi rang kwrwi. Hai phano jeta khlaimani ang wngkoi tongo. Ani ang je vote bachamani political, 19 Amtoli Golaghati o 26 ta VC tongo. 26 ta VC ni bisingo ang twini jeta jekhane jekhane obab, abo 16 ta VC o ang mini deep chikon chikon khe a twini obab no purno khlainani bagwi chaitokjak, abo ang khlai mankha. Hwnkhe tini ang nugo chini ani amchaio hangrai phuru rogo bekereng khibna thangkha, dumbo rogo jemon chini jatri set nok tongo, abo nugui nai ang, mane haino khula jagao chini borok rokno achukjak nugui nai, borokni aro visit khlaina thangma nukmani ang abono khairogwi ang kwbang khlai manya phano, kwnwi jaga tongo ani kendro kwlaio, Chelikhola o kaisa, hwnkhe tei Golaghati o kaisa. Hwnkhe kwnwi to ang sanction khlai manliya rang komni bagwi, tabuk Golaghati o simi kaisa set wngranai, omo khlai mankha ang khusi wngo. Hwnkhe nini lama rok koyekta jaga je kwbai mwbai tongma rok khalai rikha, chini ADC haphangni bisingtwi khalai rikha. Hwnkhe nini tei toilet block rok chikon chikon chini school rogo chwng nukha hwnkhe khairokma sinjak chini chwrai rok swtwina jaga kwrwi, swtwi khina muchungkha hwnkhe buini nok rogo habwi ma thango. Omo ang atta school o khlai rwi mankha. Omo no hwnkhe tei toilet block, bazar set, bazar set rok koyekta khlai rwkha. Hwnkhe tei thinango teibo khlainani chaitogwi tongo. Sir, kwbangma chwngbo nugwi tongo, bason rogo, boktita rogo, je tabuk ADC haphango je tongnai rok boktita rogo samani khnao, ADC o rang horya, rang horya. A rang jodi horya hwnkha hwnkhe a rang manani bagwi ADC haphang tamo tamo step nai, mane naiman eba khe ba nakha? Abono chwng bar bar sao, chwng bar bar mane tamo hwnwi sanani, nini je budget romani abono dape dape rohoro, je samungo nangphuru rohorya chini mane available fund khe tonya, jate chwng porikolpona khlai samung khlai manai jat khe rwya, chwngno kisa kisa khe rohoro, aphuru jeta je nangmani abo hai kheno khlaijago, chwng time to time chwng khlai manya. Rang rwya, rang rwya, mane BJP rok kheno ba je sorkaro tongnai rok kheno rang rohya khe borok lo borok ni au rohoro, kintu nwng omo hai khe rohorna nango. Chwng ang thaichungo sai thangkha, 90% no chini salary purpose o thang paio a rang. Borok to rang rohoro ba rohoro hwnwi sai tongo, kintu chwng je nangmani swk rang manya, abono se chwng sao. Tabuk je nangmani swk, nangmani jorao rang rohorjakya. Romni tabuk suppose to be, nono rubber chara kainani kothai, just example. Chwng watwi tongsani kaina rwkna nango. Chwng abo tini November, December o chara mankhe bahai wngnai ba? Tini apona phiyoknani, suppose ang amo udahoron rwi tongo do. Tini ano Choitor masa apona rwikha hinkhe ang bahai khe wngnai ba? Pukhirini twi ranman jora. Nwng abo ano June, July o rwna nangnai, watwi phainai twi wngman jora. Hinkhe se ang phosol manai. Hinkhe bo rwya bo hwnliya, nono a rwi samung bo nangya. Omo kaisa factor. Omo muitu nang haini bagwino chwng puila chwng direct fund sano abono. Direct funding rohorkha hinkhe chwng abo khlai mankha mo hwnwi nai. Kintu abo bo wngliya, haikhe bo wngliya. Chwng saimano direct fund rwmani pore bo chini kaisa kaisa osubida phaiphinai. Haini bagwi chwng tabuk direct fund phone liya, odik khomota bo liya, chwng tabuk swsasitto rajyo, direct separate state nango hwnwi abono chwng demand khlaio, chwng tei chikon chikon khe khlailiya, chwng direct pura ogo, tamni purno rajyo demand khlaio. Sir, belaino hambai. Tai kaisa swngmung wngkha sir, leader, khoroksa leader bai tei khoroksa leader kwbangma jagano nugwi tongo, khoroksa leader bai tei khoroksa leader kok surlaio, walailaio, kok banglaio. Amo hai jodi no wngwi tongkha hwnkha hwnkhe bubagrani naharmung je thansa, je bubagrani naharmung je tongmani amo wngwi de mano? Nini proshno clear liya, leader bai leader, jemon tabuk birodhi bai sasok to wnglainai, nwng bubo swngna naimani? Na, na, sir, ang swngna naima khe hai se, mane, Tipra Mothani no leader bai leader omo hai kwbangma jaga nugwi tongo, eba kwbangma jaga no social media rogo bo kasai phaio, leader bai leader samung ni bagwi seklaio, party ni bagwi bo pod ni bagwi seklaio, omo hai rok kok kwbangma nukjagwi tongo, hwnkhe amoni twi le nwng tamo sanai? Na, abo to aswk party wngkha kwbangma, kintu nwng swngkha ba sanani baddo, chini nojoro to abo hai nukya kho. Leader bai leader walaimani monomali no wnglaimani nukya kho. Tobo phano nwng tini omono question arise khlai phaikha ba ang sanai. Tini hisang nwi tonglaimani porjonto jodi romwi nadi, wahan ba tok bahan twi phai phaikha hinkhe, bo tei masa thok rwi songna muchungjago, tei masa bwtwi kwbang khe rwna chana muchungwi kok banglaino mano. Haiphano borok jeba kaisa songkha hinkhe, hisakni abono songwi cha bagwi, mane, munyal charo, aro je pot nwi songya, bwsani muchungmani kaisa songya, bihikni muchungmani kaisa songya. Songlainani swkang kisa kok bang tangwi jani jani muchungtwi chana muchungmani bagwi nai. Hwnkhe tabuk chini nwng je samani mote, as per samungrokni mote, abo bo bini yaktwi khlaina muchungjakna, bo nai khlaina muchungjakna, ba o samungno swkang khlaiwi, o samungno khlaina muchungjakna. Abo kisa misa kok salainaino, wnglainaino, ani no swkang, ani para swkang twlangna muchungo, nini para swkang twlangna muchungo, aswk jora abo bo wngnaino, as a human being abo tongnaino, haiphano chwng jotono pal baksa khe abono, bumno swkang chwng guroto sohokare naino, jekhane swkang rwna nango, aro rwinai chwng solution no ma phailainai. Amo hai kuno kok banglaimani kwrwi, amo hai kuno chwng mothani bisingo dol kaklainai jat, mwkhang nahalai malaiya jat, abo hai wngya, abo je hamnani bagwi nai swkang kisa misa kok salaio, abo torkar khatiro torkar laimani pore hamwi mimangsa wngwi nai khalainai thango. Abo kuno bepar ya, abo hai kuno uanajaknai kwrwi. Hwnkhe sir, tei kaisa swngmung, tomungno Greater Tipraland jodi no sanwi maya hwnkha tai tamo lama tong je Tiprasarokno, abo Tiprasarokni hukumu mukumu mwthangwi narwkna bagwi? Greater Tipraland jodi no maya hwnwi oro question kwrwi, joto din manya aswk din porjonto chwng choba khlai thanai, omo se chini naharmung. Maya khe tamo wngnai, abo ya ta, maya khe tamo wngnai wngya, omo to tabuk je choli tongma hai to tongnai. Chwng satokjagwi phano wngthung, jesa phano wngwi tongthung, Bharatni nagorik hisabwi chwng je sujug subida manwi tongmani abo to tongnai. Chakiri tini 31 jona mana jaga chwng 25 jona phan manai, 20 jona phan manai, wngwi tongnai omo choli thanai. Haiphano chwng aswk bai khusi ya. Chwng maya khe tamo wngnai ya, chwng kunu compromise khlaiya, kunu bai kebo bai kuno compromise khlaiya. Omoni bikolpo kunu kwrwi, Greater Tipraland, Greater Tipraland no. Omo maya sak chwng choba khlai thanai. Sir no paithakni swngmung, chini o swngmung haparni pandani bisingtwi nwng hasteni lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Ang o pandani bisingtwi omono lukurokno koinani muchungo, chwng chini Tiprasa, chini borokrok, chini o hao kaham khe tongwi thangnani bagwi nai, chwng chini hao sason khlainai, buini dophani borokrok hai khe nai, chwng bibhinno sujug subida nainai, mane kuno wana chinta kwrwi khe tongnani bagwi hwnkha hwnkhe chwng bubagra tabuk je sai tongmani o kokno no khwnai ma cholinai, thansa ma tongnai, jottoni puila chini nango thansa, thansa tongkha hwnkhe bebakno possible wngnai, bubagra bar bar chirikhogwi sai tongo. Karon chini bubagra keboni thani mungsa puisa lepsa bo sanya, mairum kolsa bo sanya. Bo bini tongna tongmaya, chana chabaya khibiwi nai, chini dophani bagwi nai satung watwi manjakya, chaya nwngya karwi nai, je chini dophani bagwi khalai tongmani, omono chwng khairogwi nai, chwng omono onubhob khlai nai, chini sak sakni hamjak, mane hamna muchungmani no yakarwi nai, jotono pal baksa khe jotono kaham khe tonglaino hwnwi nai, chini dophani sarthe, chini hani sarthe chwng pal baksa khe jotono phari bubagrano logi rwlaiano hwnwi nai, tei norokno ang asa khlaio, norokbo rwano hwnwi nai asa khlaio, omono ang koinani muchungo chwng thansa ma tongnai, je kunu somoyo chwng thansa tongkhe chini phan, thansa kwrwi khe chini phan pai thanai. Belai belai kheno hambai sir no, chini o pandani bisingtwi jotono je swngmung tongmani abono srai srai khe sama bagwi.